Bir gün susanlar değil, haksızlığa karşı konuşanlar hatırlanacak. Adalet, bazen bir kelime, bazen bir ömürdür. Kimi parayla satın alır, kimi bedel ödeyerek savunur. Ama unutma kardeşim, hak yerini bulmazsa huzur olmaz bu dünyada. İyiliği unutma. Bir fakirin duası, bir yetimin gözyaşı, 1000 servetten değerlidir Allah katında. Büyüklerine saygı göster. Çünkü onların duası senin yolunu aydınlatır. Küçüğe merhamet et. Çünkü kalbinde merhamet olmayan insan taş gibidir. Ve ne olursa olsun haksızlık karşısında boyun eğme. Eğer korkarsan zalim büyür. Ama bir adım geri atmazsan zulüm diz çöker. Unutma. Korkma insandan, kork Allah'tan. İbrahim Küçük, haklıysan dik dur, yalnızsan bile doğruyu söyle. Çünkü sonunda kazanan değil, doğru kalan olur. Ve unutma, en büyük Allah'tır.